Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián video 2 nombor hissar, onorare hoilam de. Hoila cúrut kessú video só onora, video gun furai baade haçi noiddo. Arekki fissá zaiyóre saiyó. Smart card híyan ki luwa fore, ki luwa no fore, híyanor babote hotá solibo. Añára zeddúr kucíc gorí faijjí, eddúr kucíc goríyore híyanore añárar bái Arkan Timesor Mister Arfat Khane onorare buzái dibo. Ar ehón cánti tuaidde. Añí hámil óile añár fuaye kulot atim. Háilla loti geri bita ubi de lori sori no fari. Yíanolla buli añára Bormattú aiccí de, añára ekkán bisar olla, añára hono ere kessú olla aiccí de no. Ki husuri goijjí. Bi añí go samat de di. Añára yíanor kessú saidde na, añára yíanor bisar saidde. Háilla fuain hondilla ókkol háñdde. Bisar saidde añára, añára honikka zaibolla, Bormattú to ek kultú goróra, ek kultú faraiyaré, ek kul óile accílam. Rohingyar hók saidde tolla, yían añára hók sai, human hoiyaré. Arkan Times correspondents report mozin, Bangladecor hókumote smart card Bangladecor zaga ba zaga dibar cót mazé etodin foijjonto Rohingya ókkole no lodde yíanor uore bout bout zaga ókkolot dibolla kucíc gorí baade foila accíl de form yíanot mazé Rohingya hoiyóre lekí fare de kolem íba zaga yían no accíl de étalla tará de asé Rohingya ókkole form fill up no gore, list no de en hoi fisé zaiyóre yíanot mazé Rohingya lekí fare fán religion, race loiyóre có nelai diyé. Kintu kessú Rohingya ókkole ondilla yó báfedde asé, displaced person lekí rakí, refugee ka no leké en hoiyóre báfedde yó asé. Yíanor uore Bangladecot mazé asé de Arkan Timesor correspondentor ham goróiya ókkol, endilla zimmadar báiyain ókkol dol óiye de ere kemot zimmadari gorédde ítara ar Bangladecor hókumotor manúic ókkol asé de ítara hás gorí yíanor uore en goríyore hoiyé, Rohingya refugee ókkolore Bormar hókumote wapes nizaibó buli hoódde étalla tará hoiyé de e mozin displaced person rakíyore tará nizar ne no nizar. Yíanore saibólla buliyore Bangladecor hókumote refugee hísafe no lekí eddúr dekíyore raikké de, zodi Bormar hókumote zodi sóiyi sóiyi zodi nizoiya zodi óiye de óile ítarare wapes de feçái fare fán. Ar ítarare wapes zetodin di feçái no fare, etodin yar bútore de asé rakíbolla buliyore kessú racon ókkol di fare fán, smart card yían dedde. Aijja giyói 9 macor uore geto bosór November lotiyore Bormar hókumot loi Bangladecor hókumot loiyore zibá miliyore repatriation ola goijjíl, hono repatriation óiye de nái. Duniyair muúntun time aró deri ói aái baade yó Rohingya ókkolor hók dedde nái de yían Bangladecor hókumote duniyaire zanaiyé de endilla, ar Bangladecor hókumote hás gorí ICC foijjonto tuillé de mamela. Tará Bangladecor hókumote nize baze deikké de Rohingyar uore zulum goijjé de, genocide zulum buli ICC t mazé tuillé de case ot mazé Bangladecor hókumotor eçe hottún Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye hoittót 3 lombor baror UN General Assembly mazé yó hoiyé de asé. Ar hámica huát asé de Rohingya refugee ókkol Bangladecóttu Bormar uzu wapes zalde ói tákile tarálla janor hefazot ola zaga bana foribó dedde, ar tarálla ere tarár hók citizenship loi có taráre wapes nizon saá buli yó hoiyé de e mozin ói aibó buli kessú maincé acá gorédde asé. Kintu hálot yíanor uore foila kolem Rohingya hoiyóre no accíl de yíanolla buli ar refugee óile na UNHCR e zimma ló de en hoiyóre beca beci maincé smart card no loibolla buliyóre kucíc goijjíl de yíanor zoriya aijja kolemor mazé Rohingya hoiyóre lekí aiyér de endilla hodún maincé aijjó foijjonto no loibolla buli báfedde yíanor mazé kessú zaga ókkolot taráre zulum gorédde asé, duk fadde asé, no buzí sual gorédde yíanot mara dóra gorédde asé. Yíanolla buli aijja Bangladecót aiccé de Rohingya refugee ókkol beca beci duk far. Kintu hono Rohingyar leader ókkol, hono Rohingyar zimmadar ókkol e smart card yíanor uore ki ki gorér, hondilla gorón saá de yíanoré hoói aiyédde nái, Bangladecór hókumot loiyóre contact goijjé de nái. Yar age yó hálot yíanor uore RB Newsor ku Nesen Luinge kessú zanail de asé. Kintu aró becá-becí Rohingyar lidar ókkol asé, tarár usu Bangladecót mazé dukkót foijjé de Rohingya rifuzi ókkol sai táki baade yó tarár eçé hottú aij foijjonto honókkán no fa de yíanottú honókkán hóbor no faiyóre aijó foijjonto duk fat asé, zulúm hát asé de yían loiyóre tará becá-becí zaga ókkolót ocánti zahir gorédde yó asé. Dec bidece ziyólor mazé asé de, perecanir mazé asé de Rohingya ókkol. Tará hár thaimor mazé Rohingyar lidar sáb ókkol, Rohingyar ektivist ókkol, hítarar hañsé cúaric gorát asé. Añárálla onorá ekká kessú gorí faronné soó, kessú goró, añára hoilla mojbur de yían onorá zano. Éilla hoói hoiyóre tará nizam mari táikke. Ettefak ói baade onorá zodi fura Rohingya koum beggúnoré zeilla ordar goró, héilla bicí ordar, bicí mane de, bicí murubbir hotá fúne de héilla koumor bútore añárar hín. Hé hotálla bóli hítararé yó goríbolla ham do, nize yó goró, arekzonoré yó cíkai do, nize nogorí arekzonoré goríbolla hoilé hían honó noóibo. Uggúa ekkán dec, ekkán uggúa komiuniti cántit tákite bicí kessú cizor zorurot de yían hoói faro. Héilla hár uggúa koumor bútore asé de héçe gura, bura, maiya, morot, beggúnottú kessú na kessú kucíc gorá foré, kessú na kessú zorurotoré, kessú na kessú kurbaniré diya foré, cánti hodin faibálla, nizor rait faibálla. Hás gorí añárar koum zibá néki añára así, añáráttu bicí zoruri de ki, añára beggúnottú miliyóre iín cóñço-moñço ham noó, ekkán guñça dec, híane añáráre zulúm goitté goitté aijja hoto kisimor zulúm ókkol gorí félaiyé. Iín beggúnoré boddac goitté goitté añáráttu boddacor baár ói giyé goi. Añára dec bidece foóñssi goi. Duniyaidarir mazé sáplai ói giyé goi. Goto foóru ekkán uggúa istori sailam de, uggúa Indiyan koum. Indiyan koum híba South Africar mazé ehónot dhoóñr uggúa ukil, gobormentor lebelor. Ar gobormentoré edvais de de héçe bútore komitir mazé asé. Híte uggúa orijinal Indiyan. Hítar baf ze ottót South Africar mazé giyé añárar decór mazé deci fatila besé de bar gorí loilé deci fatila bóle besitó. Híte hítar fuaré ze ottór mazé héçe óiye fua, biya cádi gorí fua ze ottór mazé óiye, fuaré hoódde bóle hoódde aññí sa deci fatila besoiya, aññí toré deci fatila banaiyére duniyaittú nozaiyum. Aññí toré deci fatila besoiya nobanaiyum. Aññí toré elóm diyére toré uggúa izzotdar maincór bútore banaiyum. Héen hoiyére bafe hítare fonná forai izzotdar manúicor bútore banai aijja híte South Africar necenaliti ói baade yó tarár hár ekkán kalcaroré aijjó no foóra. Añára ze ze decót zai hé decór kalcar loi félai, hoor bodoli félai, zat bodoli félai, zuban bodoli félai, estail bodoli félai, biya cádir niyom torika bodoli félai, fuain suaindóre añárar zuban cíkaibálla añáráttu córom lage de héilla ókkol hálot ókkol, iín bicí zorurot. Murubbi ókkolóttu abas tulibálla. Acá goríyum de murubbi ókkol Rohingya koumottú tákedde óite gile tará abas loiyére, hamoré sóiyi goríyére, ettefak ettehátor sáñte goríyére aibó bóli. Aijjó thaim asé, aijjó wokto asé, aijjó manúic buzíbar asé. Beggún zodi duk abas dekídde óite gile, haróre biccác goríbolla manúic hoçé faiyum? Héilla biccác goríbolla manúic foijjonto nofaiyum de, héilla hálot ókkol aái zaibói. Yíanolla bóli, añárar e perecani, e kiyamotor nomuna, iínottú ze ze decót así, hé decór mazé perecanit, iínottú uddár ói, añára hoñtte, añárar koume hoñtte nizor ful rait faiyére cántit hoñtte foriyum de, yíanolla duaiyó dua goríba, incáalla, Allar uore tuwakkol rakíyére, incáalla, biiznillah, añára zodi kucíc gorídde óite gile beggúne ettefak ettehad mili zuliyére Allar hókum óile hámaká añáráttu cánti, kúci, rait fai zaa foribó. Hók halalire bicí sina foribó. Añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamor torikaré maniyére gorá foribó. Hotá eddúror mazé céc gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.